Ok, eccomi qui Con questa nuova parte Di Crash Carburante fossile Bello Non convince però Che succede? E chi è entrato? Oddio Ho sentito arriva un messaggio e È entrato qualcuno Fosse Cortex Perché tanto mi sa di si Ho visto che dovevi comunque Usare Cortex Speriamo sia bello almeno Sto livello Allora Ah, sì, è lui, il Dottor Neocco Oh, almeno questo può sparare, cazzo Eh, almeno mua la figata, dai Ah, vedi che prima L'avevo detto che prima o poi te ne metteva una Ancora prima de... Cioè, proprio all'inizio inizio Doppio salto, non lo può fare Però avrei purtroppo che questo sia a un livello semplice Perché più di tanto non può fare, mi pare Le Nitro mi sa tanto che le devo distruggere io Guarda, guarda, guarda che stronze Le Nitro mi sa tanto che le devo distruggere io Perché come... No! Come il Dingo Dile Cos'è la fatina buona del cazzo? Citazione sergente maggiore Hartman Citiamo tutti Ma che cosa... Credevano del mio design a blocchi Che stai stronzata? E poi dopo se non devono uscire queste stronzate E da sto blocco dovrei riuscire a prendere questo Ma se ti dici, torna pure Embè la cassa non potrebbe diventare qualcos'altro, allora? Oh, no, no, no Ah, che bello Il diavoletto Spettacolo Perché Dingo Dile è un angelo, allora? Che stronzata Dai, almeno qui forse la gemma la posso prendere Allora Allora, aspetta No Ah, ma è una TNT Non è manco una... Una Nitro Che non ero già morto Ok Come al solito metterò sempre due livelli a parte Aspetta, questa c'ha un attacco La fatina buona del cazzo Fatina che in realtà è una Liberula Che cazzo Non so che cazzo era Tu mi hai rotto il cazzo prima E mo diventi questo In questo caso senza senso diventi Vabbè Ecco Salto Ma cos'è sto scatto? Oh, no, no, no Aspetta Piano, cazzo Cos'è per quello? Sì, ma Dai Dai Qua gli devi fare lo scatto All'inizio esplodono Quell'altro si trasformano Capito? Oh, e dai Mi fai vedere qualcosa? No, ancora quello Spari un'altra volta, stronzo Non c'è andata lì Quindi mo che Ah, aspetta, ho capito Un checkpoint lo può avere Anche il dottor Neocortis? Lo può avere? No Non lo può avere Non è che è un livello Proprio TK C'è Devi iniziare E finirlo Proprio in un colpo Ah, non mi piace Non mi piace Non mi piace Non mi piace Questo che è? Ah Ah, ed è il checkpoint Beh, fin mo credo Io non avevo mancato nulla Tranne il checkpoint Ecco Una cassa interruttore Dov'è quell'interruttore? Di Dio santo Ah no, aspetta La deve ricolpire E trasformarla Ma che strunzata è questa La trasformazione? Che stupitaggine Ma quando ne pensano? Eh, come faccio qua? Se ti lavassi ai coglioni Non riuscirebbe a beccarlo Quello, no? Aspetta Torna un animale In certi casi Non serve a niente Allora E piamola La cazzo di gemma Per una volta No Oh Volevo fare la panciata Poi Tu diventa quello Che lì Ah, a parte Potevi anche andarci Proprio Andarci direttamente Tu all'interruttore C'avevo pensato Con quel blocco lì Che te l'ha creato Non rompere Non ce lo freghi Ma non è che questi Si trasformano a tempo No? Struz Diventa quell'altro Come Chi vince Catch mag Diventa Catch mag Tu vinci un gioco E diventi un gioco E era pure una bella canzone Ma che cazzo Gli devo farli Oddio È complicato Capito Devi In caduta Prende quello E poi Eh così Ecco Vabbè Riuscito a fare l'impresa Ma qua Qua voglio capire Io comunque Con Cortex È quasi più facile Mi tendono Troppo da crash Secondo me Eccolo Io parlo Guarda No Sai che rompe le palle Ricominciata Quello mi rompe le palle E mo devo rifarlo Un'altra volta Mi fa contento Chi? Ah Gemma Ti viene voglia di rinunciarci Vediamo un'altra volta Poi si va Eh se sbagliamo Amen Allora facciamo vedere Anche come si poteva fare Qua Ah non l'ho preso Ma parte una Qua la può prendere Quella Se ci è arrivato Proprio Musicamente Allora Fanculo Vai Vabbè lì puoi prendere Tranquilamente Vai Aspetta un attimo Ok Sto andando bene Sì Eh oddio Anche se lì C'è sta Che grazie No abbastanza Bassa Questo Aspetta Si può fare così Intanto rimbalza Si resetta E il gioco ti vede che Hai toccato qualcosa Quindi si resetta No l'ha presa L'ho presa No E Ancuna Un'altra Alta Porca Madonna Vabbè Quanto lo detesto Questa Sta roba qua Senza Un minimo Di senso Che senso ha Fatti ripiare Tutto da capo Che senso ha Che Ma Che roba Quante ne pensano Di farti Incazzare Di farti Irritare Le pensano Tutte Come si doveva Far lì Come dovevo Fa Come dovevo Fare Come Cazzo Dovevo Fare Cioè Tradotto Se te caschi Sei morto Lì C'è poco da fare Ecco Sto a fare questo Non lo so neanche io Che sto facendo Quando sto incazzato Cioè Tradotto lì Se te caschi Sei morto Ma guarda Deo Guarda Deo Vaffanculo Va Se uno casca È morto Cioè Lì O lo fa Se uno casca Di sotto Proprio che Anche non ti muore Però in pratica Sei morto Perché non riesce A replicare il saldo Perché ci manca la casa Ma avete capito Che stronzata Porca Di quella Troia E poi È il primo livello Questo Della parte Sì Sì Almeno lì La fai E niente Qua o uno La prima volta Si esce O Come fa lì Davona Ah si può la fame Deve essere studiata Proprio E uno non vede Nemmeno Allora L'ultima volta Arrivo a prendere Le casse Anzi No Ma io mi sto Sì Dio L'ho vista Brutta Aspetta Fermate Troppo in alto Grazie Abbassati In posto Eh dai Ti ho detto Abbassati Un checkpoint Meno male Guarda guarda Sta a fare tutto Prendilo con prepotenza Vaffanculo Un acu acu In teoria Dovrebbe avere Un uca uca Ovviamente Perso Ma guarda Che figli Di puttana Che sono Bastardi Guarda Sono proprio Bastardi Eh stavolta Eh vabbè Stavo per dire Comunque Quel coso Si confonde Con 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 Il La lava Si confonde Con Gli Col colore Dei Dei Cosi Due Mosconi Quindi Che devo fare Mo Ma No Sapete Perché Devo fare Quella La Che Lo faccio Assolutamente Ah Figata Figata Un po La gemma Segreta Non ce N'è Traccia No No Sicuramente Stare In qualche Altura Sicuramente Qualcosa Dove Devi Fare L'impossibile Per Arrivacci No Sai Che Ti Fa Sbagliar Qua Tu Vedi Prende Quelle Mele Scopri Che sta Un pochettino Più Là Ma Ci Arriveresti Lo Stesso E No Eh Però Devi Premere Quest'altro Sbagliato Per Sbagliarlo Intanto Non me ne frega Un cazzo Tanto Qua Porca Madosca Dai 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 Oh Stato Una Troppa I miei gusti C'è Un altro Livello Dopo Mi hanno Dato Una Qua D'Ufficio Perché Gli faccio Pena Per Prendiamolo Subito Non ci vuoi Perdi Tene C'è Point Qui Ok Il gioco Gli comincia A fare Pena Ahia Non ho sbagliato Devo scappiarlo Da qua Devo Tornare Indietro Sì Devi Tornare Indietro Ah Un altro Co Ho perso Allora L'unica cosa È non guardare Le mele Qua Non vuole Via Le mele Invece No Diventa Solo Ah Te le piglia Da solo Invece Qui Lo dovevo Trasformare In questa Qua Ok Bene Chi è Entropico Si sta parlando Un po' Che Qua è uguale A prima Eventi Copia e incolla Quindi E basta Sbagliare Porca Cistana Facciamo Cucine Guardate Anche evitati Di mettercelo Guarda Di farlo Smettere Di muoversi In senso Che Metodo C'era Ora Lì ci sono Dei Dee Casse Vedere 75 Su 101 Ma come le piglio Ma come le voglio pia col solito storico Come le voglio pia col solito storico Come le voglio pia Ok La Come cazzo ci vai Non lo so Ah ci vado dopo Aspetta C'è la gemma nascosta No L'ho trovata nell'altro livello o non l'ho trovata Oh Allora Aspetta Lì che cazzo E sto macello Diventa No no Aspetta Mi rompi i coglioni Ecco Ok Vabbè Che palle Però E basta Con st'animazione Lo sto Ma gli piglia Quello lì Guarda In tutti i livelli Ci sta Non si riesce a pigliare Ah Dedicato a questi stronzi Che hanno progettato Sto gioco stronzo Allora Aspetta Vai Ok Allora Forse era il caso di Ecco Soltare prima Qua Prima avevo perso Curare la casa Non potevo per via la gemma Eh qua Devi semplicemente Ah O aspetti che Un secondo Magari questo Te lo levi dai coglioni Così Ok Eh qua che c'è Scusa Ah Ecco L'ingulatura No Devo Eccolo Così Aspetta Sì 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 Ce la posso fa Ma prima Guarda un po' La sotto C'è sta Altre due Ah io penso Che con Aspetta Ma è solito Quello No No È solito Sì Cioè Coglioni È solito Sì Ma non sembra Solito Che cazzo Ne so Uffa Che brutta noia Che guarda che noia Riproviamo un attimo Prendi questo Vai qua Salta E hai fatto la cazzata Ok Riprovaci Tira un po' su È ok Risalta Arrivacci Tutta ste storie Guarda Arrivacci un'altra volta E vaffaculo Secca cicoglione Salta E piglia Bene Lì ce ne sta un'altra Mi devo ricordare Vabbè Troppa roba Da ricordarsi Da qua Ok E ora Qua Trasforma quel Moscone In In Non so che Ora Trasforma quello In quello E Non mi fido Allora Qua ci sta da via Questa E questo L'abbiamo risolto Ok Lì Ci sta da andarla sotto Voi vede Sì Per andarla sotto Io l'unica No no Ci possiamo andare così Ok E aspettiamo Che mi creo La situazione Vantaggiosa Per poter ripartire Non è questa Ma è questa Porca madonna Porco dio Lasciamo perdere la gem Via la gem Vaffanculo Non me ne frega un cazzo Vaffanculo Porca puttana Voglio finire il suo livello Basta Basta Ma vaffanculo Ma lo vedete dopo Scazza Lo vedete uno come si scazza dopo Porca troia Vaffanculo tutti Vaffanculo Vamore Oh L'ho ammazzato per una volta Sto deficiente di Lucertolino Vaffanculo Che devo fanno qua E mi sto a rompere i coglioni Sti pezzi Di merda Vaffanculo Sempre tutto complicato Devono fà Guardate Dove dovevano andare a mettere le casse No Non erano contenti Se non lo facciamo troppo complicato Non siamo contenti No L'ho ammazzato E' sparito E' sparito E' sparisciato Quella Cazzo Ci sarà qualche trofeo dietro Sicuro Qua come al solito Ti sbagli La prima volta Lo devi Non è che puoi saldare il tenda all'altra parte No Sono queste due No Cazzo Non sono tutti i coglioni No Pur lì non puoi star così Vaffanculo Mosca Qua con questo Che c'è fa? Andiamoci via Perché mi sto sconciato Oh E va Non c'ho voglia di piare Quella cassa là Oh Il gioco mi suggerisce I cagli Ah si si Qualcazzo Non ho parole Non ho parole Se mi metti lì La cosa Ma era una maschera Io stavo per dire La bestemmia Il più grosso della mia vita Cioè Te mi metti lì Ma non mi sono Ma non mi sono Già scordato Come ero morto Ecco Qua E devi andare un po' Eh Devi caricare qua E mo qua che è uguale Guardate Che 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 si sono inventati Che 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 Era un livello facile Anche se ho mancato La gemme a nascosta Però Non so dove cazzo Poteva essere Però Le gemme Sommate Era facile Come livello di dingo Dai Non è come crash Che devi fare Impossibile Vabbè Ok Vediamo il prossimo livello Dopo di questo Cosa c'è Qui Che avrei sbloccato A livello di cortes Questi sono livelli secondari Li vediamo dopo Scatto E di noi Due minuti per fare un cazzo di livello E questo quanto si mette Con diazze È difficile quello Mamma mia Incredibilmente difficile Ah no Devi prendere Confidenza Eh Niente Ancora non ho vinto Una gemma Io ci perdo tempo Dopo Beh Devo pisciare cazzo Ma non posso Non voglio tagliare il video Che sonno Dai Vaffanculo Allora Qui si riuserà Rash Come al solito E già la vedo male Dai che avevo detto io Che avevo detto Oh vai un po' Affanculo Non so come l'ho ammazzato Con l'incazzatura Che c'ho Ah perché pure loro C'hanno le ombre Che è sto bug Ma che è sto bug Che cazzo di bug Dai Ma le volete fixare Almeno queste cose Ombra ce la dovrei avere Solo io No loro Ma questo Questo non lo posso Ammettare Ah Codardo Questi te Avevo detto che erano Quelli presi a bug Spani Lost in time Ed è Guarda Proprio non si erano mai visti No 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 Volete fregare a me Non ci potete fregare Bambini di nuova generazione Non a me Non chi ha vissuto I gloriosi tempi Della Playstation A proposito Quando lo fanno Non remake i bug Spani Lost in time Mai perché Un po' Krams è fallita Capaci dritti Ce l'ha Non so La Non so Capaci ce l'ha La Konami Che di un'azienda Di merda Almeno Mi hanno rimesso La maschera Oddio Non mi piace Per niente Spiacicato Come un muzzetto Ma io che tento A fare Prendere le casse Lascia un po' Perdi È già durato troppo Dai Odiamoci il gioco Per una volta Ma questo è quello No Quante puttanate Vi prevede Tutto Tutto Tutti i nemici Pure gli ostacoli E due E due Che cazzo Sapete a che serve Questa mo? Per Per distrarti Per farti credere Di Di essere al sicuro Ma in realtà Il salto Lui lo devi sempre fare Cioè no vabbè Questo qui mi porrebbe Di pasta sotto Ma quello lo proprio Vabbè Ti ammazza proprio Guarda Se mi materializzi Un anitro Qualcosa del genere Quello lì Ma ha rotto C'è i coglioni Gli devo scappare Da lui Vuoi vedere Vuoi vedere Quando fa Ste animazioni E se fosse così E beh Però Devo dire Casting Oh Beh sicuramente È meglio Di quello là Di Crash Bandicoot 3 Che Non avevo mai visto Un minosauro Come quello Ricerratopo Oggi è grande Proprio grasso Eh vabbè Poi succede È successo Però quello là Bratt of Corte Insomma C'è quello Alla sopra Cosa c'è Non oso immaginare Guarda Ok Molto divertente Tranne quelle bolle lì Che mi stanno già Andando su Pondantemente Non so come lo superate Facciamoci il bonus Ma il bonus Conta come c'è point Di domanda Bello Spettacolo Non si capisce un cazzo Allora qua Te Velocemente Devi Devi andare A fanculo Guarda Guarda L'ha materializzato lì Arrivacci Per una volta Per una volta Lo rifaccio Allora Teoricamente Uno qui dovrebbe Prendere la TNT Senza Fare un giretto E che E fa Sompatare a quella Che non materializzano A niente Ma ecco Sarà la solita storia Di A veloce Però è lento Quindi si può fare Il solito discorso Qui Che ovviamente E ovviamente Quindi ora Tornerà il T-rex Perché questa inquadratura Da dietro Mi fa pensare solo questo Infatti sì No una mantria Che però Temono solo a distrarti Perché come fanno A ammazzarti Qui se la velocità È sempre quella Come la velocità È sempre Eh no no Non è sempre quella Lo muovo io Scusa Cosa di bug sbun Chi puoi togliere Cogli Allora Però sono loro Sono quelli di Crash 3 Qua c'è un bel posto segreto Qua Bell No però sono morto No 6-7 volte Fino a volte Fino a volte Fino a volte Fino a volte Quelle due Le devi prendere Saltando E girando A me questo Non mi ci sta A fare la pigna Però Che cazzo è Oh Oh I mi allucinogeni Cosa sono Anche lui C'ha qualche difficoltà Quando sempre Facciamo che Per una Oggi Non ci inseguiamo Sotto stronzo Ma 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 Certo Se riuscissero Con sto Modere grafico Animata Altri giochi Non si è Cercitito Proprio Inventarne Di nuovi Sarebbe male Beh Intanto Si sono Riguadagnate La fiducia Dei fan Dei fan Dei fan Dei fan Dei fan Oddio Spiro Non lo so La trilogia Deva Ma Ma Fa solo la trilogia Non mi pare Che hanno fatto Altro Però là E' facile Non mi fa parlare Non mi fa parlare Ok Eh Si è rimasto lì Va a fare In culo Non mi frega niente Se ti sei ingazzato Altro checkpoint Una maschera Eeeh Che cazzo Devo fare No in teoria L'ho capito Ma in pratica È impossibile Cioè Vogliono che io Faccia una scivolata Mentre Così Guarda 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 Quanta roba assurda Guarda Quanta roba Assurda Abbiamo finito No Ancora Che c'era Topo Se c'era Topo Il dinosauro Ma devono combinare Tutti i vari elementi Quando hanno finito Le combinazioni Dici Che è Sempre peggio In realtà Dai Alzati Certo Non c'ha Mancano dei frame Nell'animazione Perché Tu lo vedi Un momento lì Un momento A fretta Hanno fatto l'animazione Solo dei dinosauro Che mangia Fresh in bocca E non hanno fatto L'animazione Di quando lo porti In bocca Di quando lo mordi Di quando lo cremi Poi ci avete fatto caso Sbrigati Dai Dai Dove sta a passare Quello Non sto capendo Niente Non gli allucinogeni Lasciali perdere Porca troia Cos'è? È morto? Ah Grazie per lo spoiler Beh abbiamo pareggiato Su Non stai contento Minusaurone Cazzo Con una scorreggia Si è ritirato Su Crash Sì Dovrebbero essere Proprio mirati Per arrivarci Con gli altri Invece Non ho certo Deve sta attendo A quanto E me quelli Mi fanno girare Proprio io Invece Questi con gli occhi Ma che E due volte Perché mi puoi far Rallentatore Dai voglio finire Cazzo Voglio finire Un gioco Troppo bello Questo Sbrigati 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 Mi devo ricordare Di fare la telefonata Quando già ho capito Non rottere i coglioni Per un lavoro Che ho fatto Già ho visto Chi è E uno vuole sapere Come è andato il lavoro Stai da fa sto lavoro qua Da Fini sto livello E va bene Allora sai che Sì Deveva a zardà Non lo so Come cazzo Meglio così Meglio così Dai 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 Basta Cambio Capito È fatto Quanto è buggato Guarda davanti È lento Sembra emulatore Sembra Non lo so Che C'è C'è Cosa Ti voglio capire Hanno fatto L'emulatore Della 3 Voglio capire Come va Malissima La gente con i Pentium Che si Ah c'è la Play 3 Sul computer È bello Col Pentium Vabbè col Pentium No ma con l'L5 O è l'L5 Quello che è proprio Da Disgrasciati Sempre Eh no Tu un zombie Eh Dove C'è riuscito Un'altra volta Morco Dio Avete capito La gente magari dice Che è un destino Troppo Magari prima Sì Mi facevo un po' Prendere Un po' stupidotto Mo no Mo solo qua Escusamente quando È strettamente Necessario Capito Io in questi casi Po' dieci volte Che rifaccio Questa puttanata Di merda Ti fa un sompo Sto figlio Di puttana E mo non ci riesci Perché mo mi hai rotto I coglioni Oh Sto figlio di puttana Bastardo Crepa Merda Figlio di Troia Un dinosaurio di merda Vai a fare in culo Bastardo Ci vediamo la prossima volta Dai La parte finisce qua Ciao ciao Di cazzo Lo vedete Finisce qua Un'altra maschera Per dio Che cavolo Ma che roba è Oh dai Pure questo Non lo sa Comentare Sto gioco Mi sorprende Sempre di più Vabbè dai Votate In commentare Iscrivetevi Ciao ciao Posso aiutarmi Ciao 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 Grazie.